Karbi Vlogger and welcome back to my YouTube channel. Waisong vlogs lasi pini vlogs abang mana pini ke vlogs ali alam ke neli social media long nami isi ini son do olonon ke Karbi Vlogger da YouTuber do olo lasi kaciputot abang bisikoi ke kaciputot nan non Ove Kimi atum la kaciputot abang si alam ke lasalamang si ningjipo pasti Karbi tum non chingthur thek der lo Ove Kimi tu kaciputot as bang ong porlo alamang ke ciputot hedi do ho ne pi phanda me do lo kan lo neli ningje je amen hai ta bupe amen ta bupe sop ta bupe 5% ke neli phanda do lo ning ar los de vet anda ne ningje je mane ining ar lo pen ni ulai li solam da 5% do per la ya neli phanda me sa neli thang ning oi we la hai ke neli chama tha ane neli thek ke pas nang ke thanang ke budai lo pu ya si chama tha rong lo neli ta lahir thang lang vela sining oi nang ne si bang kinang pu bombo lahai senang ki klaim makam mane cepat sukses tek nang ji la pen un tek ji ar si ke la si lahai alam kening cibiri bang kinang pu bombo nang pu bang nang ki papu tung kinang papu bom nang eli ke mia kam si klaim bom na lalo non Karbi Vlogger YouTuber do lo si chingthur nang Karbi Vlogger da si bang kinang pu bombo nang papu tungge lat menang papu bom nang eli kining ta mathang lop inu ta pu arju na ngapu ihina bang ti warkot na lason bang si ning nang po las nonang ki claim bang ke successful back nang po si la mang ke kardo